Bir varmış, bir yokmuş. Yeşil bir vadide çalışkan bal arısı Lila yaşıyormuş. Lila her sabah erkenden uyanır, en tatlı çiçekleri ziyaret eder ve kovanına bal yapmak için nektar toplarmış. Bir gün Lila ve arkadaşları büyük bir sorunla karşılaşmış. Çiçeklerden nektar gelmemiş. Arılar sürprizler içinde yaşıyordu. Çiçekler neden bize nektar veriyor diye merak etmişler. Lila küçük kanatlarını çırparak en yaşlı çiçek olan Gülnine'ye saklandı. Gülnin çiçekleri neden nektar veriyor diye sormuş. Gülnine gülümseyerek, "Ah Lila, dün çok rüzgarlıydı. Çiçeklerin bitkileri uçup gitti. Bunları bulmazsak yeni çiçekler açamaz," demiş. Layla ve arkadaşları hemen işe koyuldular. Uçmuşlar, aramışlar. En sonunda büyük meşe ağacının bölünen çiçek tohumlarını barındırırlar. Düzenli olarak değişen mevsimler ekmişler ve yağmur damlalarıyla sulamışlar. Birkaç gün içinde minik filizler çıkmış ve kısa sürede rengarenk çiçekleri açmış. Çiçekler Lila'ya sevgilerle gülümsemiş ve nektarlarını paylaşmışlar. Layla ve arkadaşları yine en tatlı balları yapmak için çalışmaya başlıyorlar. Böylece doğanın düzeninin korunmasının ne kadar önemli olduğunu öğrenmişler.